¿Qué es lo que vamos a hacer? Vamos a llamar a Miranda, ¿verdad? Ella va agarrando la foto. Hola amigos, bienvenido a un video más en nuestro canal Sin TV. Hoy le presentaremos la confección de la chaquira en diferentes diseños, collares, aretes y pulsera en el contexto ngöbe. Vamos a verlo. Kuin matare, hamra kädre merire brare. Aune nunge nun dasri bikainkä ne, nun unkwä nebtä. Aune ne brä jondron nikwe, ni rabare dentakwi dre kräke. Monsotre kia merire brare, ne ni rabare ja kite btä kore ne raba, ñaka raba neite ni ngäbere nekä. Ne brä jondron kakätäni kira, aune ni rabare näin jiebti, monso ngwen jiebti, monso tötike, ni krikri tötike jiebti, aune ti nun da bämekekä matare, kökrä Sin TV nete, ti mrä kädre merire brare, aune mun rabare sribi ne täin. Primero que todo, pues, voy a explicarles cuáles son los materiales que utilizamos para el proceso de un par de aretes. Primero que todo, necesitamos comprar chaquira. En este caso utilizamos tres colores, el color azul, el dorado y el color negro. Y el primer proceso para empezar a hacer este par de aretes fue hacer la base. La base es esta línea que ustedes pueden ver acá. Esta base, pues, aproximadamente nos tomó de 2 a 3 horas, pues, aprendernos las técnicas entre los más o menos 15 o 18 participantes que estuvieron hoy. Una vez, pues, tejemos nuestra base, vamos entonces confeccionando una especie de triángulo para darle este diseño a los aretes. Cuando llegamos acá, terminamos con este proceso que son las patitas o las falditas del arete. Para concluir con esto, nosotros le añadimos lo que le decimos los broches para los aretes. Hoy utilizamos el de color plateado. Bien, también entre otros materiales que tenemos, utilizamos las pinzas, utilizamos un encendedor, utilizamos tijera, utilizamos también el hilo de tapizar en color azul y también tenemos este blanco. Y entre otros procesos, pues, pudimos también aprender cómo hacer un nudo correcto para nuestro cierre y para nuestros broches y nuestros aretes. Kuin dere matare, ti bike mun nübaire ta matare, nun mrutare kökrä Sin TV nete, nun mike blite matare dere ta munbe, kira niki ja kita nämane makata jatani ta aune meri kädeka nämane mesi kwira kwe ja kiti makata kita bätä ja kiti kwe ara kunkwä niki duän bätä, ne ngwane kitata ja bätä, aune arabe däte näin krare. Ye abko däte ta uñu kwäre ra, ye abko däte ta uñu kwäre, ara ti bike bäme chi dere muen tuare. Ye dre dre biti sribie näin. Kö sribie näin, kö ngwen, aune kö blure, tidra, aune uñu kwä rüne, uñu kwä bätä ngwaru biti sribie näin. Ye ara dre bämika näin ne, ara ti bike mike tuare muen. Ye sribie nike bätä ngwaru, ye nun da ja kite bätä matare. Abko ye tirä abko mike chi dere mue, ye dre mda sribie näin nue. Aradre ne sribie mtare nue abko ja kiti bätä nue. Meri nun kite sribi bätä mtare dere, aradre bä mira chi nue, mira gare nue. Ye abko jondron kire abko nunta ngwenta ne ngwane, 50 tuare mue, 50 tuare monsotre, ye abko ütiäe bä diankata, ye abko monsotre bikite kä nuaie ye, bike nike ja kite bätärä, abko ni ngäbe ne sribi nebrä ñan raba nete, nikö ngäbe nebrä, ni sribi ngäbere nebrä, rabare käre aune rabare käta, ye ni rabare mike ütiäte, kore tirä mike gare chi dere mue. Esto fue la confección de la chaquira en el contexto ngäbe. No olvide suscribirse, compartir, interactuar y darle like a nuestro video en nuestro canal Sin TV. Aune tita mun nübäire mtare sribi ne täin, mun itre itre tä nüne kä kwatire kwatire te ye rabare kökrä Sin TV ne täin, aune mun rabare tü mikekä bätä, aune mun rabare dräire, kä kwata kwatire kwatire te.